Haut um véierzéngte Sonndeg am Joreskrees begréissen ech Iech vun der Foire Agricole vun Ettelbréck. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et séngt den Ensemble Vocal d'Feierowendsänger Colmer-Bierg an d'Chorale Sainte-Cécile Colmer-Bierg. Dirigent ass de Ronny Mergen, Pianist de Charel Breisch. No senger Improvisatioun sange mer O Happy Day vum Schlenberger, Messe en famille en église vum Akepsimas, Come thou fount vu Robinson a Wyatt, Sanctus an Agnus vum Berthier, Von guten Mächten vum Bonhoeffer an als Schlusslidd Pacem Blessing vu Bach a Liebergen. De Piano spillt als Sortie Scherzetto vum Ferté. D'Mass gëtt gehalen vum Ettelbrécker Paschtouer Romain Richer, Aumônier national vun de Lëtzebuerger Land-, Jugend a Jongbaueren. Et assistéiert den Diakon Jean-Paul Möller. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Den Här sief mat iech all. Eng Mass op der Foire Agricole, dat ass eppes Neies, e ganz ongewinntene Kader, deen Dir haut kënnt entdecken. Léif Leit hei op der Foire Agricole zu Ettelbréck, dir Léiwer, déi der mat eis iwwert d'Tëlee an iwwert den Internet verbonne sidd, jo, et ass ongewinnt an dach d'Realitéit. Eng Mass ze feieren an esou engem Kader ass eng Erausfuerderung, net einfach ze meeschteren, mee ass dat net eist ganzt Liewen esou? A grad fir eis Landwirtschaft ass et net ëmmer evident, hire Wee ze goen. Mir denken haut besonnesch un all eis Baueren, un eis Wënzer, un all déi, déi an der Natur a mat der Natur hire Wee ginn. Mir bieden ëm déi néideg Ënnerstëtzung an der Gesellschaft an ëm Oppenheet. Dës Mass an dës Foire sinn eng wichteg Geleegenheet fir Brécken ze bauen a sech auszetauschen. Ouni d'Landwirtschaft. si mer um Enn, dat ass ganz kloer. Dohier ass et wichteg, datt jidderee sech d'Fro stellt, Wéi stinn ech selwer zu der Landwirtschaft a wat kann ech selwer a mengem Liewe maachen, fir fir d'Landwirtschaft eng Stäip ze sinn? Net einfach, esou eng Mass hei ze feieren, mee, wéi mer et herno am Evangelium wäerten héieren, mir sinn opgeruff, eraus an d'Welt ze goen, de Mënschen ze begéinen, an zwar do, wou se liewen, wou se wierken, wou se schaffen. Net ëmmer einfach. Dofir elo schonns jiddferengem e grousse Merci, dee mat gehollef huet a mat hëlleft, dass mer an dësem méi spezielle Kader dëse Gottesdéngscht kënne feieren, eiser Chorale, der Feierowendsänger vu Colmar-Bierg, der Chorale Sainte-Cécile vu Colmar-Bierg mam Dirigent, dem Ronny Mergen, um Piano de Charel Breisch. Merci fir Är Hëllef an Äre Gesank. Ech si mer bewosst, datt et och fir Iech e spezielle Kader ass, mee mir wäerten et meeschteren. Merci awer och der Lëtzebuerger Landjugend an de Jongbaueren, net nëmme fir Är wäertvoll Ënnerstëtzung wärend dem ganze Joer, mee och ganz spezial lo dëse Moment. A Merci all de Responsabele vun der Foire Agricole, datt mer eben dës Méiglechkeet hunn, dëse Gottesdingscht kënnen ze feieren. Eh ben, kommt mir wëlle lo deen an eiser Mëtt begréissen, deen eis Mëtt ass, deen d'Barmhäerzegkeet bedeit, deen eis seng Léift schenkt an deen eis op den Opdrag gëtt, eraus an d'Welt ze trieden. Härgott, sief du wëllkomm an eiser Mëtt an huel alles vun eis ewech, wat Trennung bedeit. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Loosse mer bieden. Gott, du bist der Herr der Aussaat und der Ernte. Im Vertrauen auf deine Hilfe bestellen wir die Felder, denn du gibst das Wachstum. Was unsere Arbeit nicht leisten kann, das schenke du uns in reicher Fülle. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, er die mit dir und dem Heiligen Geist lebt und regiert in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Joel. Fürchte dich nicht, Ackerboden, freu dich und juble, dein Herr hat Großes getan. Fürchtet euch nicht, ihre Tiere auf dem Feld, denn das Gras in der Steppe wird wieder grün. Der Baum trägt seine Frucht, Feigenbaum und Weinstock bringen ihren Ertrag. Jubelt, ihr Kinder Zions, und freut euch über den Herrn, euren Gott, denn er gibt euch Nahrung, wie es recht ist. Er schickt euch den Regen, Herbstregen und Frühjahrsregen, wie in früherer Zeit. Die Tannen sind voll von Getreide, die Keltern fließen über von Wein und Öl. Ihr werdet essen und satt werden und den Namen des Herrn, euren Gottes, preisen, der für euch solche Wunder getan hat. Mein Volk braucht sich nie mehr zu schämen. Dann werdet ihr erkennen, dass ich mitten in Israel bin und dass ich der Herr, eurer Gott bin und ich sonst niemand. Mein Volk, mein Volk braucht sich nie mehr zu schämen. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit suchte der Herr 72 andere aus und sandte sie zu zweit vor sich her in alle Städte und Ortschaften, in die er selbst gehen wollte. Er sagte zu ihnen: Die Ernte ist groß, aber es gibt nur wenig Arbeiter. Bittet also den Herrn der Ernte, Arbeiter für seine Ernte auszusenden. Geht, siehe, ich sende euch wie Schafe mitte unter Wölfe. Nehmt keinen Geldbeutel mit, keine Vorratstasche und keine Schuhe. Grüßt niemanden auf dem Weg. Wenn ihr in ein Haus kommt, so sagt als erstes: Friede diesem Haus. Und wenn dort ein Sohn des Friedens wohnt, wird euer Frieden auf ihm ruhen. Andernfalls wird er zu euch zurückkehren. Bleibt in diesem Haus, esst und trinkt, was man euch anbietet. Denn wer arbeitet, ist seines Lohnes wert. Zieht nicht von einem Haus in ein anderes. Wenn ihr in eine Stadt kommt und man euch aufnimmt, so esst, was man euch vorsetzt. Heilt die Kranken, die dort sind, und sagt ihnen: Das Reich Gottes ist nahe. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, ëm déi 50 Ambassadeure waren des Lescht am Te Deum an der Stad. Ambassadeure vertrieden een aneren, an der Reegel e friemt Land. Ëm Ambassadeure geet et och am Evangelium. D'Jünger sollen am Numm vum Jesus, als seng Ambassadeure quasi, seng Botschaft vum Räich Gottes weiderdroen a weiderginn. Hie schéckt si eraus, an zwar zu zwee an zwee. Als Team kënne si sech mateneen austauschen an Erfarungen, hir Freeden an Enttäuschunge mateneen deelen. Och haut ass et gutt, wann een als Chrëscht net eleng do steet, op verlorenem Posten. Chrëscht sinn geet nëmmen a Gemeinschaft, oder zumindest zu e puer. Well mer haut op der Foire Agricole zu Ettelbréck sinn, hunn ech mech opmierksam mat der Broschür vun der Foire beschäftegt. Do heescht et beim Thema Klimaschutz, Mir paken et zesummen un. Näischt aneres hat de Jesus am Sënn, wéi e seng Jünger als Team erausschéckt. Jo, léif Matchrëschten, och mir wëllen et zesummen upaken. Da kann eppes geschéien, da beweegt sech eppes. Stäipe mer een deen aner. De Buergermeeschter vun Ettelbréck schreift, Eng grouss Stäerkt vun der Foire Agricole ass de primäre Kontakt vun de Kanner an de Famille mat der Landwirtschaft. Besser kann een et och net soen à propos Räich Gottes am Evangelium. D'Fro ass jo, wéi haut de Kontakt mat Glawen a Relioun hierstellen, wéi haut de Message vu Christus ënner d'Leit bréngen. Et geet net duer, nëmme kleng Kanner ze deefen. Op enger Fortbildungstagung huet emol eng Fra aus Afrika gesot, Mir schécken an déi Dierfer, wou mer d'Evangelium hi wëlle bréngen, keng Schrëften oder Broschüren iwwert de Glawen, mee gleeweg Famillen, fir datt d'Leit gesinn, wat dat chrëschtlecht Liewen ausmécht. Jo, et geet ëm déi konkret Liewensweis, wéi mir optrëdden a wéi mer eis ginn. D'Fro ass, Liewe mer esou, datt een äis no eisem Glawen freet? Evangeliséieren heescht net Groussaarteges oder Weltbewegendes maachen. Oft sinn et grad déi kleng Saache vum normalen Alldag, déi e méi déift Zeechnes ginn, wéi grousst Rieden oder aussergewéinlech Events. Vum Franz vun Assisi gëtt folgend Geschicht verzielt, E geet mat engem jonke Pater an eng Stad, fir do ze priedegen. Op de Stroossen ënnerhale se sech iwwer dëst an dat, hiert Zesummeliewen, hire Glawen an esou weider an et war net oninteressant. Réischt wéi se um Wee fir zréck sinn, erféiert de jonke Pater a rifft entsat, Chef, mer hu vergiess, de Leit ze priedegen. De Franz lächelt a seet, Mäi léiwe Mann, mer hunn déi ganzen Zäit näischt aneres gemat. D'Leit hunn eis gesinn, eis Gesiichter, eist Verhalen. Se hunn zum Deel héieren, wat mer gesot hunn. Esou hu mir gepriedegt. An e füügt derbäi, Mierkt der dat, mäi Jong, et huet kee Sënn ze goen, fir ze priedegen, wa mer net beim Goe priedegen. Beim Goe priedegen, beim Goe missionéieren, beim deegleche Liewen, bei der Aarbecht, bei menge Gespréicher, beim Akafen, beim Busfueren, beim an d'Kierch goen, do a mengem Verhalen afléisse loossen, op wat ech mäi Liewe bauen, wat mech dréit a wat mer wichteg ass. Am Faszikel vun der Foire betount de Landwirtschaftsminister, wéi wichteg lokal Produkter a kuerz Weeër sinn, aus ökologescher Siicht an als Garantie fir frësch Produiten. Och mir als Kierch musse stoe fir kuerz Weeër, fir Kontakt mat de Leit, fir ugebonne sinn un dat konkret Liewen. Net liewensfriem, mee liewensno. Déi nei Medien an aner Kommunikatiounsmëttel, déi haut à la une sinn, kënnen dobäi eng Hëllef sinn, nieft dem perséinleche Kontakt, deen absolut onersetzlech ass. Sou gi Brécken zum Glawe gebaut, Stroosse fir dohin. An hei leet sech nees e Verglach mat der Foire agricole no. Fir dass een heihi kënnt, brauch et e gutt ausgebautent Bus an Eisebunnskonzept an déi néideg Parkinge fir d'Autoen. D'Foire muss accessibel sinn. An och d'Kierch muss accessibel sinn. Dat heescht, mir Chrëschte mussen accessibel sinn. D'Matmënsche beuechten, si ukucken, se wouerhuelen an hinnen Unerkennung a Wäertschätzung schenken. De Jesus seet, Gitt bei d'Leit, bleift net sëtzen a waart. Eng Kierch, déi als Vollek Gottes ënnerwee ass, dat ass eng missionaresch Kierch. Mer si weder eng Buerg nach e Musée, wou näischt bougéiert an näischt lieft, just d'Vergaangenheet. Nee, et muss eppes sech dinn, et muss wibbelen. En vue vun der Ernährungssécherheet mécht de President vun der Landwirtschaftskummer an der Broschür en Appell fir gutt ausgebilt an héich motivéiert Baueren, Wënzer a Gäertner. Esou wéi d'Räich Gottes engagéiert an héich motivéiert Chrëschte brauch fir sech ze verbreeden. Landwirtschaft ist und bleibt systemrelevant, seet dee selwechten. Dat heescht, si gehéiert zum System, zur Zivilgesellschaft an zum Fonctionnement vun eisem Liewen. Dat selwecht gëllt fir d'Kierch. Och si gehéiert zur Gesellschaft an erfëllt doran hir Missioun, nämlech de Bléck no uewen, d'Bezéiung mat dem Iwwernatierlechen, dem Gëttlechen ze assuréieren, ouni deen eis Gesellschaft sech géif aspären an net méi iwwer d'Grenze vun dësem Liewen eraus géing kënnen denken a gesinn. Dofir ass et egal, wéi d'Statistike vun de Gleewege sinn, Haaptsaach si sinn do an erfëllen hir Missioun. Esou wéi och d'Statistike vun de Bauerebetriber net roseg sinn, an trotzdeem wier eist Land ouni si ondenkbar a sinn si onersetzbar. Duerch d'Foire agricole kommunizéiere Gesellschaft a Landwirtschaft matenaner, liesen ech weider. Sou wéi duerch d'Kierch mir Mënsche mat Gott kommunizéieren. Well d'Kierch, a besonnesch d'Mass, ass déi Plaz, wou déi innegst Vereenegung vu Gott mat de Mënsche geschitt. D'Presidentin vun der Lëtzebuerger Land-, Jugend a Jongbaueren wënscht sech, Es ist uns besonders wichtig, den Leuten die Landwirtschaft nahe zu bringen. A mir wëllen de Leit den Herrgott nobréngen. Dat ass eis wichteg. D'Presidentin bekennt an hirem Artikel, Ich bin mit ganzem Herzen Landwirtin. Ech muss soen, dat beandrockt mech. A wéi schéi wier et, wa mir vun eis soe kënnten, Ech si mat ganzem Häerz Chrëscht. Ech si mat ganzem Häerz Jünger, Jüngerin vum Jesus. Léif alleguer, de Milieu agricole war 1500 Joer laang eng fruchtbar Plattform, wou d'Evangelium sech konnt implantéieren. Mee haut ass d'Landwirtschaft mindestens esou an Ëmbroch wéi d'Gesellschaft a wéi eis Kierch. Duerfir ass den Defi iwwerall dee selwechten, sech astellen op nei Zäiten an nei Ufroen an dach dem eigentleche Message trei bleiwen. Fir d'Landwirtschaft bedeit dat, den Numm seet et, Land ze bewirtschaften, ze kultivéieren, mat neie Maschinnen, neie Methoden a bewäerten Erfarungen, dobäi awer d'Natur ze heegen an ze fleegen. Well dat entsprécht dem Wëlle vum Schöpfer Gott. An dat si mer deene kommende Generatioune schëlleg, déi och nach vun de Friichte vun der Äerd musse liewe kënnen, an dat an enger hallefweegs intakter Ëmwelt. Fir d'Kierch bedeit dat, d'Räich Gottes verkënnegen, andeems mer op eis Zäitgenossen duerginn, mat hire Preoccupatiounen a Suergen, hirem Honger no Sënn, hirem Duuscht no eescht geholl ginn, hirem Striewen d'Welt ze gestalten, hiren Aspiratiounen no Gebuergenheet an Léift. Fir all dat kënne mer aus dem räiche Schaz vum Evangelium schäffen an dobäi Albewäertes opgräifen an zugläich innovativ virgoen. Léif Bridder a Schwësteren, d'Broschür vun der Foire Agricole ass iwwerschriwwen, Eis Lëtzebuerger Landwirtschaft, eng Traditioun mat Zukunft. Dat wënsche mer eise Baueren a Wënzer vun Häerzen. An dee selwechte Slogan sollte mer op eis selwer applizéiere kënnen a freedeg a selbstbewosst ausruffen, Eis Lëtzebuerger Kierch, och eng Traditioun mat Zukunft. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Sou wëll mer voll Vertrauen eis Fürbitten dem Härgott an seng Hänn leeën. Zu Gott eisem Papp, deen eis berifft, als Gemeinschaft eise Wee ze goen, wëll mer lo bieden. Mir biede fir all déi, déi e landwirtschaftleche Betrib hunn. Looss si déi néideg Ënnerstëtzung an Unerkennung erliewen. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir biede fir all politesch Verantwortlech. Looss se ëmmer erfëllt si vum Geescht vum Fridden, der Eenheet a vun der Zukunft. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir biede fir all d'Membere vun der Lëtzebuerger Landjugend an de Jongbaueren. Looss se ëmmer en Zeeche vu Gemeinschaft, Fridden a Freed sinn. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir biede fir all eis eeler a krank Matmierger. Mir denken och un all déi, déi sech eleng an isoléiert spieren. Schenk hinnen e léiwen Encadrement an déi Ënnerstëtzung, déi séi an hirem Liewe brauchen. Härgott, héier äis. Härgott, erhéier äis. Mer biede fir de Fridden an d'Fräiheet fir all d'Mënschen op der Welt. Besonnesch wëlle mer hei un d'Bierger vun der Ukrain denken. Gëff hinnen d'Kraaft, fir dës schwéier Zäit ze iwwerstoen. Herrgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir bieden fir d'Kierch, looss se duerch d'Weltsynod de richtege Wee fannen. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Mir bieden och fir déi Verstuerwen, schenk hinnen all eng Plaz an dengem Räich. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Papp, du kenns eis an du weess, wat mer brauchen. Lauscht op alles, wat mer der uvertrauen. Sief du de Kompass an eisem Liewen. Dat froe mer dech duerch Christus, eisen Här a Brudder. Amen. Loosse mer bieden. Här Gott, mir bréngen dir Brout a Wäin op däin Altoer. Et ass d'Resultat vum Wierke, vum Schaffe vun eise Baueren, de Wënzer, vun de Bäckeren. Huel se un, verwandel du se a looss et zum Läif an zum Blutt gi vun dengem Jong Jesus Christus. Ma dat froe mer duerch hien, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und deine Größe zu preisen. Du bedarfst nicht unseres Lobes. Es ist ein Geschenk deiner Gnade, dass wir dir danken. Unser Lobpreis kann deine Größe nicht mehren, doch uns bringt der Segen und Heil durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn rühmen wir jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Veni sunt celi et terra, gloria, gloria tua. Hosanna, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit. Qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Gloria, Gloria Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Excelsus, Gloria, Gloria Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Hosanna, Hosanna, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Gloria, Gloria Sabaoth. Jo, du bass helleg, Här Gott, vun där kënnt all Hellegkeet, dofir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, looss se fir eis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eise Här Jesus Christus. Deen Owend, wou e verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout an seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, Dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mer, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Sou feiere mer, Hellje Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass, an esou affere mer der d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mär soen där Merci, well du hues eis beruff, fir vrun där ze stoen an där ze déngen. Mer bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellje Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus. Eisem Bëschof Jean-Claude, sengem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Denk awer un all eis Schwësteren a Bridder, déi vun eis gaange sinn, an der Hoffnung, datt se operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Huel si op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all. A schenk eis d'éiwegt Liewe mat Maria, der helleger Gottesmamm, eiser Tréischterin am Leed, mam hellege Jousef, hirem Mann, mat dengen Apostelen, mam hellegen Hubertus, dem hellegen Nikolaus von Flüe, dem hellegen Albinus, dem hellege Willibrord an all deenen, déi d'Gnod fonnt hu bei där, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all looss eis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellje Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Esou wëlle mer da voll Vertrau matenaner, firenaner mat deene Wieder bieden, déi Jesus Christus selwer eis geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däi Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen, well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Här Jesus Christus, du hues zu dengen Apostele gesot, De Fridde loossen ech iech, mäi Fridde ginn ech iech. Dowéint biede mer dech, kuck net op eis Sënden, op dat, wat Trennung bedeit, ma kuck op de Glaf an op d'Léift vun denger Kierch a gëff hir, wéi et däi Wëll ass, Eenheet a Fridden. An dem Härgott säi Fridden sief allzäit mat iech all. An och mat iech. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, Ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Loosse mer bieden. Herr unser Gott, du hast uns gestärkt durch das heilige Sakrament. Sei mit deiner Güte zugegen, wenn wir die Felder bestellen, denn in dir leben wir, bewegen wir uns und sind wir. Segne die Aussaat und lasse sie reiche Frucht bringen zu unserer Nahrung. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Den Här sief mat iech all. Sou soll den Här Gott iech an all déi der am Häerz drot, seene, begleeden a schützen, de Papp an de Jong an den Hellje Geescht. Geet hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert op der Foire Agricole zu Ettelbréck. Den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass aus dem Klouschter Peppeng. Ëm 9 Auer wéi gewinnt um doc an um katol.lu an, opgepasst, um rtl 2 schonn ëm hallwer 11 aplaz ëm 11. Um rtl 2 schonn ëm hallwer 11. Iech alleguer nach e ganz schéine Sonndeg hei zu Ettelbréck op der Foire Agricole an iech alleguerten doheem. An domat schalte mer zréck an den Studio.